Tout de suite, c'est Picard d'ici. Le bruit de l'eau, c'est un petit coin de paradis qu'a créé Thibault, le photographe de la baie de Somme, à Saint-Quentin-en-Tourmont, sur la côte picarde. À la fois lieu de vie et lieu professionnel, le bruit de l'eau est idéal pour les artistes qui veulent travailler en lien avec la nature. C'est une maison écologique et apaisante. Mathieu Chouvelon et Stéphanie Labrousse. J'ai du mal quand je regarde ça à m'imaginer que c'était il y a 2 ans encore une pâture. Ce qui se passe, c'est que c'est un endroit qui est à la fois très humide et très chaud. Donc c'est tout à fait propice à la végétation. Il y a une inspiration japonaise au départ. Je me suis beaucoup inspiré de livres sur les jardins japonais, mais il y a aussi une inspiration locale importante, c'est-à-dire utiliser les plantes du biotope local pour réaliser des jardins, des paysages, ce qu'on appelle des paysages en mouvement. Ce que je recherchais, c'était un endroit pour construire une maison et que ce soit le plus possible intégré dans l'environnement. Et l'idée, c'était de limiter mon impact sur l'environnement, d'où une maison avec une toiture végétale et une maison bioclimatique, c'est-à-dire ouverte complètement sur le soleil, sur le sud. Et puis à partir de là, l'idée des énergies renouvelables est venue, c'est-à-dire un chauffage géothermique, utiliser le photovoltaïque. L'idée, c'était d'accueillir des artistes qui travaillent sur leur relation avec la nature et donc qui produisent des œuvres ou qui nous aident à réfléchir sur notre relation avec la nature. Donc à partir de là, ça peut être des musiciens, des plasticiens, des céramistes, mais l'idée c'est qu'ils doivent travailler avec les matériaux nature. C'est un petit peu l'esprit du lieu, c'est un petit peu le vent qui se balade sur l'eau, sur les végétaux, et c'est transmettre des sensations, des vibrations en fait, qui dirigent l'univers et qui ont sans doute formé l'univers d'ailleurs. C'est vraiment une force gigantesque qui se dégage de ce lieu magique qui a été organisé pourtant et qui devient libre. Donc les choses en nous qui peuvent être organisées peuvent nous apporter des grands espaces de liberté en fait. Disons que c'est une belle rencontre. Je travaille depuis des décennies maintenant, mais disons qu'ici, il y a
cette rencontre du paradis intérieur que l'on a en soi et ce paradis qui a été créé.